Jeszcze raz mówię i to mówię do środków ochrony, do środków masowego przekazu, że na tym etapie nie jest to naprawdę wedle mnie szkodliwe. Natomiast jeżeli będzie to szło do etapu takiego, że będzie to mogło być szkodliwe, to będziemy za pytania kierowani do ludzi, którzy mają to powiedzenia. Jesteśmy ciągle manipulowani, choćby też tymi slajdami, gdzie pokazuje nam się rurę wystającą metr nad ładnie przestrzeżoną trawkę i mówiącą, że to jest, że tak będzie wyglądać wydobycie. Nie pokazano nam wież wiertniczych, nie pokazano nam zbiorników, gdzie ta płuczka, bo używanie słowa woda jest tutaj żartem, ta płuczka tych 750 chemikaliów, które razem z wodą, oczywiście woda jest tam większość, no ale jest to trujące dla środowiska i dla człowieka. Ta woda, ta płuczka, która jest wydobywana, te około 20% z tych 8 milionów litrów na jedno wiercenie, jest usytuowana w zbiornikach, które wyglądają jak nasze jeziora i ta płuczka będzie parować. Także czas, w którym ja pochodzę z Gdańska, nie wiem, czy się przedstawiłem, Michał Kapusta, mieszkam w Sulęczynie od 22 lat. Przeprowadziłem się tutaj dlatego, że tu było ładnie, że było czysto, że były czyste jeziora i czyste powietrze. I drodzy Państwo, jeżeli nie zamienimy tego, co mówimy tutaj, w coś skutecznego, to po prostu będzie można powiedzieć, że ta epoka jest już za nami. Dlatego proponuję takie hasło, tam są takie litery BMK, to można rozwinąć jako brońmy naszych Kaszub. Dziękuję. A jakby, jeśli można, kontynuuję, domy wzięła albo na to kredyt, albo wydała często swoje ostatnie pieniądze, które mają po to, żeby właśnie kończąc pracę gdzieś w którym mieście, przenieść się tutaj, pozostać tutaj już powiedzmy do końca tutaj życia, tak? W pięknym terenie, naprawdę w fantastycznym terenie. Panie wójcie, to co tutaj jest, jeśli chodzi o teren, to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy na świecie. To nie to, że w Polsce. Jeździłem świat dookoła, w Stanach byłem kilkanaście razy. I a propos tego właśnie, nie można porównywać sobie Stanów, to co powiadamy, co Pan mówi, że jest Stany, Kanada, to się tam dzieje. Tam jedno gospodarstwo jest co kilkadziesiąt kilometrów, co kilkanaście kilometrów. Tam nie ma czegoś takiego, że jest nagle 200, jest 400, 500 domów, tak? Tam, jeżeli Państwo oglądali jakieś filmy, oczywiście to są filmy, te które w YouTubie, Pan mówi, a tam w YouTubie to nie są poważne filmy. No tak, oczywiście to jest subiektywne spojrzenie, powiedzmy, pojedynczych osób. Tak, że ktoś zatruł jedną studnię komuś, a potem drugą, trzecią, czwartą. Tak, tam jak się zatrudni zatruje jedną studnię, to jedna rodzina cierpi, tak? I być może można się przenieść. Tutaj, jeżeli zatrujemy studnię, tak? Od razu cierpi kilkaset rodzin, kilkaset domków. Ja już nie mówię nawet o tym, że nie daj Boże, jak przecież wiadomo, Pan powiedział tak, będziemy potem, jeżeli znajdziemy gaz, będziemy wiercili to 2 km, tak? A potem pod spodem będziemy robili siateczkę taką ładną, jak gąbka, tak? To wszystko nasiąknie pod spodem, nie wiemy do końca czym, tak? Jestem też inżynierem, Pan pokazywał takie ładne obrazki i to jest coś, co mi się naprawdę, że tak powiem, nie do końca podoba. To jest, nie chciałbym używać słowa manipulowanie, tak? Bo to ja wiem, że Pan nie chce, bo może manipulować, ale wyjaśnię, jak to wygląda. Ja jestem inżynierem budownictwa. Jak się rysuje na rysunku, tak, to ten projekt jest genialny. Wszystko jest fajnie, tak? To też jest właśnie, jak się wchodzi tam papę, no nie, pięknie, tam woda nigdzie nie przecieka. 2,5 roku ostatnio walczyłem, jak budowlańcy wykończyli mi chałupę, jak mi woda ciągle cieka. Z gazem jest podobnie, tak jak z wodą, tak? Jak i woda, jak i gaz. Ona znajdzie jakąkolwiek szczelinę, dolezie, jeżeli tylko znajdzie możliwość wyjścia na to. Jeżeli napompujemy tą ziemię całą tutaj dookoła, na szupy, tak? Tą wodą, która jest skażona, do tego jeszcze będzie gaz się wydostawał. Mamy dookoła jeziora, przecież to jest strategiczne miejsce również jeśli chodzi o zasoby wody dla tego Trójmiasta i okolic. I teraz zadam Panu Wójtowi też pytanie i władzom w ogóle miasta, nie tylko tu jako właśnie Panom. Panowie macie biznes, ja rozumiem. Prowadzicie interesy, musicie przekonywać do tego, żebyście prowadzili interesy. Okej. Takie wasze prawo. Ja nie mam o to do was pretensji. Jeżeli zaczniecie kłamać oczywiście, oszukiwać, działać niezgodnie z prawem, to będę miał oczywiście pretensje. Natomiast patrząc na władze miasta i tak dalej, mówimy fajny gaz, ja też jak się ucieszyłem, jak usłyszałem, że mamy gaz łupkowy w Polsce. O super, może będzie Eldorado, tak? Fajnie, tylko czy jest jakaś polityka, jeśli chodzi o prowadzenie badań? Przecież panowie nie po to tu wiercicie, żeby sobie pojeździć tutaj samochodami, powiercić, tak? Szukacie tego gazu, tak? Więc jeżeli znajdziecie, to co, odejdziecie stąd? No nie pójdziecie, no będziecie chcieli dalej wykonywać. Jak Pan nie powiedział tego kroku, co będzie dalej, tak?
I teraz, czy jest jakaś strategia, tak? Dlaczego Kaszubę mamy oddać na pierwszy rzut? Ktoś tu powiedział a propos, że jesteśmy agentami Gazpromu czy kogoś. No po prostu no problem, no jakiś, no to ludzie myślą, taki pesem. Tak a propos tych agentów i tak dalej, jeżeli mamy gaz w Polsce, czy jest jakaś strategia, że możemy ten gaz wydobywać w takich miejscach, gdzie nie szkodzi przynajmniej ludziom przez jakiś czas? Dlaczego tu mamy akurat w pierwszej kolejności, w takich terenach? Pod domami się robi. I na zakończenie, panie wójcie, powiem o kwestiach finansowych, tak? Bo ja rozumiem, że dla gminy jednej czy drugiej są to jakieś pieniądze. Nie wiem dokładnie jakie. Słyszałem, że podobno z odwiertu, niech będzie, że z odwiertu dziś słyszałem taką kwotę około 200 000 rocznie, tak? I powiedzmy, że będzie 6 odwiertów, tak? Czy ileś gminie, 1 000 000 z czymś. Wow, takie coś, no widzę, że tak 2 razy oko mniej tej trafiłem. Fajnie. To panie wójcie, zapytam pana, ile otrzymuje pan podatków od tych letników, których pan tak nazwał, rocznie? Spojrzałem w gminę Stężyca, tam nie wiem dokładnie od letników, bo to nie jest podzielone, ile od tych lokalnych mieszkańców, 1 200 000. 1 200 000 rocznie. Tutaj te same Niesiołowice, 400 domków, po 1000 to jest 400 000. Więc teraz chciałbym, żeby pan sobie, panie wójcie, policzył też dobrze, co będzie, jeśli tu wejdą i zaczną wydobywać ten gaz. Okej, ma pan 1 200 000 rocznie, tak? Czy wie pan, co się zdarzy z nami tutaj? My nie będziemy tutaj jak głupki siedzieć i czekać, tak jak będą rujnować teren i będziemy dalej siedzieli, wdychali to powietrze i czekali, aż tam zatrują to może, tak? To może się to zdarzyć, jak katastrofa ekologiczna. Cena, ja to kończę to biznesowo, że pan wójt to zrozumiał. Nie? I mam nadzieję, że wszystkie nasze nieruchomości, ceny spadną. Oczywiście większe będzie chciał się stąd wynieść, bo nie po to przyjeżdżaliśmy tutaj, żeby siedzieć na gazie, tak? Tylko po to, żeby odpoczywać, na jeziorach pływać. Motorówką oczywiście nie mogę popływać, bo to jest strefa ciszy, tak? Ale jakby nie stała sobie wiertnia i nasuwała dzień i noc, to nie ma problemu, tak? Ale okej, abstrahując od tego, więc policzmy to, tak? Same Niesiołowice, nie mówię całości, tak? 400 domów, powiedzmy, że każdy dom jest między 100 a 400 tysięcy ważny, 200 000 warty, niech będzie 200 000. Niech połowa tylko sobie w takim razie żąda odszkodowania, bo chcę się wynieść, nie mam tego komu sprzedać. Więc mogę panu zagwarantować, panie wójcie, że to nie będzie tak jak w Ameryce, że biedni ludzie pojedynczy nie będą mogli nic zrobić. Tutaj zbiorą się ludzie, znajdą prawnika, żeby skarżyć pana, panie, odszkodowania, ile milionów? Ile milionów? Na przykład firma Cabot Oil and Gas Corporation wypłaciła $4 miliony mieszkańcom miasta Dimok za zatrucie włóczką ujęć wody pitnej. Katastrofę ekologiczną. Ja chciałem tylko panu wójtowi powiedzieć jedną rzecz. Zatrywani w wodę butelkową, tak? Ja dokończę taką jedną rzecz. My odszkodowania nie będziemy się domagali tylko od firmy BNP, ale również od gminy. Bo gmina wydała zgodę na to, że to są tereny rekreacyjne. Więc panie wójcie, jeżeli nie będzie wody, jeżeli nasze nieruchomości stracą, jeżeli nie będziemy mogli tutaj mieszkać, to mogę panu zagwarantować jedną rzecz, jak tu jesteśmy wszyscy, jeżeli do tego dojdzie, za ileś lat, będziemy skarżyć gminę. Powiem więcej panie wójcie. Jeśli mogę, ostatnie czytło. Panie wójcie, powiem więcej. Będziemy skarżyć nie tylko gminę, jeżeli to dojdzie, będziemy szukali osób, które w tym czasie, bo to może być na 5-10 lat, tak? Które podjęły te decyzje. I to chciałbym, żeby miał pan świadomość, jeżeli pan będzie podejmował swoje decyzje, tak? To nie są